2, 1, go! Ers 20 mlynedd mae pobl o bob oed a phob gallu wedi bod yn dod at ei gilydd i redeg parkruns. Mae'r nod yn syml, cwblhau cwrs 5 km sydd tua 2 milltir. Pan ti wedi gwneud 11, ti'n cael un glas yn half marathon. A wedyn, nes ymlaen, os ti'n really trio, ti'n gallu cael un 100 junior parkrun. I Griff sy'n 10 a Llywelyn sy'n 7, mae ras i blant yn rhan fawr o'i bwyda, gyda'r ddau wedi rhedeg dros 100 ras yr un. Mae cymryd ran yn really bwysig. Mae'n cadw fi'n ffit a di sul. A mae jyst dwi'n offi e. Even os ti'n ddim really'n gyflym, mae dal yn neis os ti'n cael hwyl hefo dy ffrindiau, redeg. Ddim ond 2K hefyd, ddim yn bell iawn i redeg. Nes i jyst cael mewn i fo. Ti'n gwybod fel pam ti'n dechrau gwneud rhywbeth a ti jyst yn meddwl fel, dwi'n wir yn hoffi hwnna. Yn Llundain oedd y ras gyntaf 2004 a 4 mlynedd yn ddiweddarach cafodd y parkrun cyntaf yng Nghymru i gynnal yng Nghaerdydd. Bellach mae 5 ras wahanol yn y brif ddinas a dros 80 o parkruns a junior parkruns ar draws Cymru. Gyda dros 9 miliwn o redwyr wedi cofrestru ar draws y byd, y gobaith ydy y bydd y parkrun yn parhau dyfu ac yn ysbrydoli mwy i fynd i redeg, un cam ar y tro.